Obadiah a lian 1. Edom mite guallelhna. Obadiah genkholhna. Edom gam tawh kisai-in Topa Pasian in hih bangin gen hi: Minamte lakah kamtai khat kisawl zo a, kithawi un, Edom mite a simgawp dingin kuankhia ni, a cihna thu ka za zo hi. En un, minamte lakah note kong neusak ding a, nakpitakin hong kisimmawh ding hi. Na lungsim kiphasakna un note a hong khem zo hi. Note in suangkulhpi beelin mualdawnah na ten manun kua in eite hong puksak zo ding ahi hiam, ci-in na ngaihsun uh hi. Muvanlai bangin sangpi-ah lengin aksite lakah bu na bawl hang un no kong khiasuk veve ding hi, Topa in a ci hi. Zanin na kiangah gutate le misuamte hong pai-in supna tampi na thuak hangin a deihteng bek uh hong guksak ding hi lo ahi hiam? Lenggah late in lo lai-ah a sangte nusia laite hi lo ahi uh hiam? Ahi hangin Esau kibuluh khin zo a, a sum a pai khempeuh a kilaksak zo hi. Na pawlteng in nang hong khem zo uh a, gamgi ciang dong hong hawlkhia zo uh a, na pawlteng in a hong zo khinta uh hi. Na ankuang umpihte in na nuai-ah thang hong siah khin uh a, a pilna koi-ah om ahi hiam, a hong ci uh hi. Topa in tua ni ciangin Edom sung pana mipilte ka susia ding a, Esau gamah pilna ka beisak ding hi, a ci hi. Teman khua aw, Esau gamah mi khempeuh a kithahlup khit nadingin na galhangte a meidawi ding uh hi. Bang hang hiam cihleh na sanggampa Jacob bawlsia in na thahna hangin maizumna in nang hong khuh ding a, na khantawnin na mangthang ding hi. Namdangte in a neihsa teng a puakkhiat ni-in, gamdang mite a kongpi sungah a lut ni-in, Jerusalem a vante hawm nading ai a san ni-in, nangmah in gal-et bek na hih manin nang zong a thukimpih na hi hi. Na sanggamte uh a tuahsiat ni-in munuam dah hoh un. Judah mite a kisiat ni-in lungdamin nuam kei un. A kisiat ni-in lungdam kei un. A cihmawh ni-in nuihsan kei un. Ka mite in haksatna a tuah ni-in a kongpi sungah tum kei un. A tuahsiat ni-in a thuaknate uh munuam kei un. A tuahsiat ni-in a sum a paite uh laksak kei un. A khaktan dingin na ding kei ding uh hi. A cihmawh ni-in a hing lai sunteng a galte khut sungah na pia kei ding uh hi. Bang hang hiam cihleh minam kimte tungah ka thukhen nading ni a nai zo hi. Nang bawl bangin nangma tungah hong kibawl ding hi. Na hih bangin na lubukah hong tukik ding hi. Bang hang hiam cihleh ka mual siangtho tungah na thuak mah bangun na kim na pama om minamte khempeuh in zong ka gimpiakna a thuak ding uh hi. Thuak tawntung ding uh a, maimang ding uh hi. Israel mite gualzawhna. Ahi hangin Zion mualah pawlkhat va tai ding uh a, tua mun pen a siangtho suak ding hi. Jacob innkuante in amau gam mah luahkik ding uh hi. Tua ciangin Jacob innkuante mei bang ding uh a, Joseph innkuante meikuang bang ding uh hi. Esau innkuante ninpa bang hi ding a, amaute in a hal ding uh hi. Amaute kangtum khin ding uh a, Esau innkuante khat zong a suakta kei ding hi. Bang hang hiam cihleh Topa in a gen zo hi. Negeb gam mite in Esau gam luah ding uh a, Shephelah mite in Philistia gam luah ding uh hi. Amaute in Ephraim gam le Samaria gam luah ding uh a, Benjamin in Gilead gam luah ding hi. Israel mite salin a omte in Kanaan gam Zarephath ciang dong luah ding uh a, Jerusalem mi Sardis khua-ah salin a omte in Negeb gam khuapite a la ding uh hi. A gualzo Jerusalem khua mite in Esau gam simin uk ding uh a, tua gam pen Topa gam ahi ding hi.